Oras, salam. Mau lihat ma dito hatta boy pa Jepang marhite channel langsung sitorus. Jala tikyon nang rang-rangatta manang atusatta au honotta na tersurat di Yeremia 20 ayat 1 imana gabi epistel dia kahuria UM narong di Indonesia tanggal 25 bulan orang tahun 2020 Jojo doa epistel ini bahan di jamita gawe trupuk jamita pertanyaan. Alai mulu tukso ado peka pertanyaan di uria macam mau lihat itu mulu boy ulu hitam bigi pangarang-rangio di hatan itu hatta sayon. Jala ulu hitam subscribe sangkio maraleh ali hitalani. Bagi kamu videon tuak karongata saduk nasi detaruli yaka narikot si boto taringot tu Yeremia 20 ayat itu sabtu. Lau memulai pangarang-arang nyota di turpuk nanaksi atusata tajalo mapadongan yon nasihat tuhata daming direwatana suburung sen saluhuna roha ima manggohi ati-ati dohut pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Hatani Tuhani marang berita nauli na siya bibili na nagsirang rangata tajaha majulu siya Yeremia 20 ayat 1 turupuk na manurato taringot tu dengkan na pergumulan manang na hui-hui ni akan menguda di dalam itu watak di hatai ho au ale Jehovah jala olo au hatamu gumugo doho sianau jala monang doho hape gawe sirehe-reheo nau ganupari tung saluhut na sida mangarehe au ay ganu makuli ngau ikko nanggu konokudo pangarupaon do tamagoan ay hata ni Jehovah menjadi diau gabe pangareheon dohot isahisak ganupari jadi ni kuma dang betari ngotakku ibana jaladang biau marjamita marhide-hide guarna hape gabe songon api na marsigor-gor di bagas rohaku ilala terhurung di bagas aku liuliku siol madate au mangotapotapi ape nak terbaik ay hubigiru hata-hata ni torop halak biar humaliang tuduhon ibana ita tuduhon ma ibana saluhut jol malialekku mangongkop di lebuku ang giat tuk tertakkup ibana asa ita batuduk ibana dalam mertubul hita tu ibana alai Jehovah do mandongan yau songon ulu balang nabigu dibani ikut tersulandit akan mangalileu jala dak tagamo monang murak situtudo nasida tahe aidang mardohar nasida haurahon nasa liling na do nasotagamon lupa mangonai tu nasida tongot tahe ale Jehovah Sebaot hodo na manguji halak na tigor na marnida pia-pia dot ate-ate sai idaokku do partuolomu songgop tu nazida ay nunga tu ho hugiling perbadaku marende mamu di Jehovah puji ma Jehovah ay nunga di padua ibana tol din halak na pugus
siat tangan niya kaparjahat. Ilo saat na mertua ma akan na ubigi na upeok na mga tusi do na makanguluhon hata ni Tuhani. Di leon pimpinan ni Huriatta do nagabe tema ni pangarang-rang yota mangihutut Tuhan do manuhuk silang na tuhitabi. Hamuna na hinaholongan taboto do si Jeremia duli-duli sampai mati. Jala di tubuh kira tahun 750 di jauh kira tahun 720 gawe panurirang kimarumur 25 tahun di mana kira-kira di sido di hata-hatai jauh baibana di haposo naik takolat di hata-hatai di likilik jauh baibana saulu ibana gawe panurirang itu hane na bertugas mengulah tugas nama saya borat udah tadai di Jeremia saya ayat saya duduk nama ngihut ay rohata di jauh batibana ujwaka si Josia si Amon raja di Juda pas 10 tahun di hari tahun nasi nabi jalan di rok itu si Jeremia Tuhan jauh bayi dah madak ku boto makatain na lay dok Tuhan ta romatan di jauh batu Jeremia dok tagat suhu jadi do peho di wortian nunga hutan dayako dala tagat soro luar do peho si anapuan ni naturasmu nunga perbadi yako wabaki tu gay panurirang tu kabangso alai si Jeremia madok dak ku boto makatain na ay bazar do peho posok duli-duli do peho danggo umur rupiah yang nggak bisa panurirang ni bara alain na jauh ba dokti bara na bazar do pia unang dok song ni ay manak tu dia suru ikut tu sio lao dalam mananga uto nao tu ikonido kata honomu lima paretan itu hati bara di pamili ton nai jala tu kesan gududa 40 tahun di mana pas hatuk kata di Tuhan Tuhan Israel Tuhan Juda terus tu berjuang gimana sabui masuk niat kata di Tuhan itu bangsa alai terus tu mangalo bangsa kalau si Joyakim do dulu mangulu hatana menerao tu ne bukan nesari saudang ngerasip pun ujungnya menerama ibu mana sida Babel rak do kamar puluh ribu akan amalon Israel do katukan nasi asa dipakai dibuka nesar membangku tanah sida nalai mana gawe tinggal pasi-pasi ni ala Israel ala diulu ya tadi Jawa anggona singai mangalo dan yulu ya tadi si Jeremia ay sai di dok to kerja sama marete tikia do susi Jawa ya ke produk to kondisi dikia be Yokondo menera mahamu tu ni buka na sarunang irasip paminalay daw perkele-kele do si Jeremia alana ba pengen anak negara may dok ni mana sih tapi hata ni Tuhan do memang bodo hata na pinasahat sialo jol masa sulu boleh ba perkele-kele harus Tuhan Yesus na lawa baru pun ibu teti, kalau di dok mundur jauh lama muncul enggo poso-poso ibu teti tuh, tengah mati udah muru bonin na, berkeli-keli di mana, dupe bangun musingani, ibu tu hatta si ibu teti, ibu asa longak kalahi, ibu dangi turun mengutut Tuhan Yesus, takkan gojol mau nak tonggatnya, jadi adorak soi hata si Jeremia hata ni turpukon
Ngamas saya gudang banyak pengalaman nanti na dihilalay na buhabang sojuda menulak akahatan ni ronga. Ate satu tikri si jadi kia pitong kusong ni. Saya holan na yalo terus. Hadok panurir yang ngireja mangalo iban. Paula-ulay bandok hatan di batatu euro baru satu na. Aka malim ni pamareta guguru matuk songoni tu aka malim na di pasahan ni debata na di jauh ni debata sana kuaso halah itu jadi siya na dulu masa songoni satu tikri tu jispe masa do songoni aka malim na poroto pamareta na idikik pamareta terus menindes aka malim manak padurirang na dipabakit debata. Ditiki bana bang yuk mesti pak masuk ke mana tu sumur, no tu hari do kiring sumur kuring. Asonang mati muka pe mana si itu kone yang ku matu kijeng se. Alai tok dang mu be mana madok hati goran na setu hatta. Dang mudur nang gotik. Alai kosong si Jeremia itu hita. Nakola ma ngalati jolma taboto. Ya mangalati jolma dagulu hita mudur. Apa ya dok nati kos dang barani. Kapeditan nango mandok nati kos dang barani. Aku baru alami pinuangi. Pasa song na alasan daniku. Dangulu pawahon. Komplotan do alai. Ngiri udah bah. Alai nak pesongoni. Baju terus. Nah, memang mulu panuran itu hatta. Ulu songon nasib is Jeremia. Manang gawe songon nasib itu Yesus kan. Mulu si Jeremia itu kidu kita Yerusalem itu Sedekia. Ditakup aka nasing gue ibadah gue tu Mesir. Tu lepantin dari situ yang mati toko na bunuh si. Ala tong itu ke mana situ. Alayang gua si Jeremia do pansuju dia dan mengikuti mana irasib Jeremia irasib Tuhan itu sudah. Jadi si Jeremia dan doi buat tu Babel. Jadi takas do di oloi de bataro dan do si Jeremia di son. Keberengon ni matana. Bayakon keberengon ni matana pertubulun naminan itu hatta. Memang jonok ko Tuhan ini. Ay di panok no tibana do bang sujuda na say mangalo tu buka ne sari itakupi beli siksa iburu termasuk raja Sidiki raja perpu ne alat juda todo nang merdohar na sida alain ko si Jeremia nak penongi pa masuk isiksa ipa masuk tu sumur ini gue ipasaki tunggu si Jeremia ireherehe dicaki-caki dak peduli si Jeremia si na penting tona ni dewa tahu pasatu amuna manang na hosana pita ho taruhan ni dak persoalan di bane so dia Tuhan Yesus kan. Si Jeremia dak kosan ro pe mago iso. Anggo Tuhan Yesus sampai hosana. Sampai persilak ko ni bana. Nah, dia mana masa tu kan apa persilak ko Tuhan Yesus. Mau sudi. Mau. Nah, naik pe so onda bui hehe Israeli. Jadi do nani dokon Tuhan Yesus. Nang gusare betu bertidi dangak tiho ale bagas joroin na sat sonari dang bui pajong bagas joroin na tuan itu perang dunia kedua pasada kala Israel langsung negara Israel museng dari deking Amerika deking Rusia deking Inggris deking Eropa odang binoto pa sa dililig ngayo to kona deking on Israelon ay tongko takang kasungod dia manguluy Tuhan Yesus dang guru tang meraulo bertuat talahi. Jadi, patong ko honot ta.
Nak pegodak pertibio senari namang hita namang ihuto tuan diuson sia Yahudi sia peragaman asing na mayoritas Indonesia saya terus do hita ere bigiamu YouTube lalain do sudia lahi alai manangis na manahat sa kita marsihohot di panidangion na tikosi itu na nagkanda ang ko pinakiku bigi Kristiyano law mabuat tunaroko doon na Mikel law mabigi hapi agama na doon mabuat tunaroko na gusere song namaso tu paradiso tu portivi ni akan amati do masuk sude isi halai patungori bon may bahok karorori Tuhan Yesus menghumitano Basi nakapamimpin na pisang yakono doang gitu pamasok ke dua surgui. Hape marani jumlah yang manduk musai Kristen dang nama buat jual batu surgui. Hape Tuhan Yesus manduk sadario do rap do tau di paradise. So namar dua toha asal niu busuk ko sa perpudi balau tu paradise itu lau sido perlaona tua sonagan da se tua Tuhan Yesus si. Alai saya pamalo-malo dok katul manuang kan. Itu memang nasa hilik-hilik di Bataro si Jeremiah du benda gawi urupan wirina. Saya dijual dua lain dang boy terjuasa. Lagi tapi memang na hilik tu hatta do ita merahiti kasih leon nang benda ulu ita gawi Kristen. Utamu du benda gawi Kristen kamu. Dang na do ketuan jus meragama Kristen kamu dang aku semuanya. Alai mana hata Zunani hata Guri margelar Kristus bahita pangihut non gawi Kristen mada terdok madok diri bahita Kristen si huton nani niahani aido Kristus Masehi tangulu hita madok agama Masehi hita dia di hadu menggelar-gelar hita beragama Masehi benaok tahun Masehi indah. Dangulu hita itu orang Nasrani, halak Nasrani, nakpi siat Nasaret do Tuhan Yesus tu, alaniaha, tangong lapatan gor Nasaret Nasrani Tuhan lueun dengan zomaun, alai mulu Kristus itu terjelas dorong, di balik ni hata Kristus Kristen akan dapat dua homani diniahi lau pada dua hom zolma. Sian nasa dosa. Jadi Kristen akan naik dua Tuhan Yesus me. Dengi? Ire-ire be ita songoni si Jeremiah memang si tahunot tadi. Alai dak pola gawe hasusadi di hita. Mula saya dire lo isi sampai matul-tul pamangan na mga re sampai makuring aka dilana. Tak persuate. Enak mago tu palta nak pedire hita. Mulu asal mago tu balta mulu babe bang mulu ta tinggal udah porsian na titong mulu ta tudali tu Tuhan Yesus batu dalam Tuhan Yesus mahita dalai do gulu na rumangol mulu tudali Tuhan Yesus ita kamu nanahin holongan di bagasan kuar wata jadi boleh hata-hatai Kristus cita sa asal hita satia bengutu di mana akapak katayon naringkan do di tuata tu ita dang lalau pamago kita nakpe marsi tahonok kita lani tohori ikon hata honota do sonari sonda do si Jeremiah pangarupaon do tamagoan di negara Pancasila sinoeng asomon namoru be pangarupaon do tamagoan ang goitiki di si Jeremiah lak boy longo-longo ni akan pudang itu budak madang masa songo ni musengani di Indonesia ono pangarupaon hamagoan dalam mulu pinaingot zolma ay nunga pangarupaon na binami nunga na mangalo ha aja si madusina binami la ibe di tebakon la ibe di pamate ada itu ani mangamor katindakan na songo ni nuay pangutik kini si Soeharto do wala ni kritik pamaretaw tik ngatur mago nei mago dala satu nang nagudang mago dang buy dabo bakira gerido tongi jadi udang mamasak ka pangarupaon do tamago abay negara taon
no posi mulo pangaruh pao do pamaguan bidanya kagak para gamondo hidup no posi jadi mulo paragama mengkritik pamaretta saunangi pamasa pamaretta pangaruh pao do hamagoan di hazul maun bah ganu paragama ikut terus menegakkan pajong jokon holong marhazul maun baik kuno dulu kita semua unang gue gabe dalam lau masih rasi panak kagamat tahun unang baba ate manang natusi pe kata saat ya tu si bima itu toh jadi ada partai rehe-rehe bahkan itu juri gadok tuan di usia ini ate bahkan bangka duina akka para agama nasingi mulai pamati kita hirana badelet tu datarannya agama na duina halahi ngadok tuan di usia itu kita alay unang mundur hita so ni do hape ayon nagabi Kristiyano mulai kita ba unang mundur hita to alanya ikonong ko na ulo songoni sa may 2 portilyon asa dami na sumurong mo sa masa ito nga ni Hadzol Mauno ba unang gabi mau hopita ay mo song na dong si Jeremy do asa na kuhutam na ko na badok ko kasi tonganin na bayi api na marsigor-gor hatan itu hati bagi kita muluk sanga mangulu hatan itu ani kita saya mau hopi ta api na marsigor-gor jadi itu bisa ada tiki basong gunung berapi na maputak boy ay hira lapa doi bagasan gunungi api ni tuani di dirita mulung dapat tiki na maputak hancur sudi solma itu mulunung ro partubulun di tuhatai hei susu di zolma jadi tapaingot terus unang gabi ulo kita mau ay memang dang los debatai ta bui bau homda ira nai loparo wa bay no nati ya tu pusot ya tu si zolma kita unang na kana taro kon ikut dohono taro alain si tong unang masih paru-paru ada unang na paru-paru on purtiyo kita alai mamereng di dia do sei sonari dale pa bua on lau mabasega do bangsor lau mabasega do Hadzol Maun di otapio ni wado unang gabi hatani dewata tau tapotapi di wetan birita ilopa hitan no banon ni akan arodo si otapatate meriti hatan di tuata anggo na mangalati nga biasa ilabungi haru ale-ale di sirimnya pe roko ta tipi-tipi bana digat sa haro dapat akan nabuy bancaring ibana mang asabuy agota ibana asabuy patudukot ta ibana naro ngale-ale sendiri so ngomong manwang do kasahuri sendiri mabalau mago iba do kasahuri sendiri kan ngiri du sa utudula ibada sahari ko kaluar iba sen sekuliah iba akan ngiri alai tuhatta do ngatta ba tuhatta mana berdabu-dabu tu nasida dale ko pardolo do nasida marmatian sen iba molo iba do nani latihan na ima hebatna pardolo do marmatiat tubi alo di si Jeremia termasuk aka permit sian ale-ale nai marmatiat jumulu irasip aka porang nama saya portibio do perbedaannya kamangso alain si Jeremia wudu selamat Sabtu 40 tahun ibadah berhala duit ke panuri kan itu jadi idopos ni rohatta kalau memang kena talami dalam diri bata menguji dui songon ngakuan di Jeremia menguji jolmanati kor songon ibadah dua kanani hilalan ibadah tang nama buah da sahar mati ya nih ate ai sona pipi mata ni Jehovah mabering akan pugus dak pipi mata ni Jehovah mamering akan nama jahati dongan napugus Tuhan Yesus do Jehovah sendiri do mertubul tu nasida jalau posi do isi nak kapabaidan nasida tu akan napugusi kata merek sila sarus napugusikan kalau si berdudihon namorai nung matiwi nasida nang beno macit chen namorai inarokoi kan itu jadi udah taberek kamonangan nya kena percaya memang boleh tamarede udah taberek pak kirimot ta tujuluan on boleh tamarede memuji Tuhan so nak misi Jeremia son di pada dua dewataro todini
alat na bugus siya tangannya kapartahan ima surungata arok pangondiatta mulu so arong be pangondiatta di tanon arong go pangondiatta ima Jehovah Yesus Kristus to di perbadia na rabdo tita kanu paringan tiki ame martangnya kita ali Tuhan Jehovah di watama nami dongane mahami toktong leo mahatunggunya porsion nami bangi hutoko Tuhan dalam manuhuk akas itu hukun nami dia siang ado menutupi di pijiluk pertiuk kami saya dilatih kami alai baik kami marsihot manuhuk silang nasongone asang giak monak kami di ujungna jala berengon nami pertubulum mutuak kana mangalatih kami asih marohab Tuhan tangi honului pangiluan amin.